Chorzowski AKS. Bez tużoterowski przy niedzieli chciałbych o czymś blank inczym pobelać. Zarowski też ale żykna, co jo tam nie ma srogi kibic ani szportler. Blank ci mnie to nie obłaziło. Łączki miesiąc, eżi nasze wpierum Englanderom, abo te pokorzą kaj naszym kaj kiszka rośnie. Chociaż coś i tam poradza wspomnieć o niektórych fuzbalokach ze Chorzowa. No toż, jademy terowski podleraj. Wybrali wieciemy się ze moją Elzą już trzeci raz do Afryki, była to w ten czas z Tunezyją. Wylandowali my w takiej dziedzinie monastyr, a był ci tam na isto srogi flugplac, a przyfurli my fligrym, który się IL-62 mianował. Sztarsli my ze Ostrawy, bo tam ci było nam bliżej, niż i na Okęcie, a można i lepszy szło się dokulać, niż i do Pyżowic. Gryfne lato, wrzesień, woda choby we badywannie, Klara grzoła nikiej halbecka starzykowego bimbru. No, samo ino pierońsko, sto pierońsko uciecha, kiese tak we szynku ponad Samiuszkiem, możem szło się szluknąć dom Perignon, albo Pernoda ze Zeltrym, a szło się i szluknąć też laska komandaria ze Cyprusu. To już pełnia szczęśliwości dla takich ludzi, chorzowioków, jak my ze moją haźbietką. Wandrowaliśmy zatem po tym całkiem Susi, kaj szło obejrzeć te rabity, znaczy się twierdze, zumki kajsik ze VIII-IX wieka. I tam we tym monastyrze, we szynku, blank na odwiecze strefili mi się ze jednym istnym, kiedy po poruch szlukach ich niego nopitku napoczną ci do nos godać. Przodzi po angielsku, niż korze jeszcze po niemiecku, bo mu się we palicy wszystko, nie blank mu się to nie mieściło i żeby Poloki kajsi tak daleko wandrowali. A kiedy się już tak na fest dogodali z kanym na richtig są, napoczną ten istny wspominać o moim Chorzowie i o tym, kiedy jego ojciec był fuzbal szpilerem we przedwojennym chorzowskim AKS-ie. I tu napoczy się wspominki, mocka szkocki whisky. Do dzisiaj nie bocze, a może nie chce godać miana tego istnego. O jakim fuzbalorzu ten hop godał? Tela, co mnie się to wspomniało, kiedy we sierpniu napoczli fajrować rocznica. To było 102 lata temu nazad, kiedy ten całki AKS we naszej farze, we naszym Chorzowie II zbajstlowali. Tak prawdą to miałeś już kiesik naszkryflać o tym naszym dawniejszym AKS-ie. Tela, co mi nie wtore, festelnie we łebie nametlali, bo kuknijcie ino. Jeden mundrok, mój kamrad Rumek Liczba i jeden istny Michał Zichlarz napisali, co ten Verein zbajstlowali 22 sierpnia 1910 roku. Inszy już we naszym Zeitungu, we Chorzowianinie, tuplikował, i że to dopiero od 22 października rachuje się fungowanie tego sportklubu. A całkie fajrowanie we Chorzowie, jeszcze z kuli 95 Geburstaku, było ci 16 i 17 września we 2005 roku. I być tu hopie mądry. Ale można to jakoś do kupy poskładom, co by te, które mieli ten całki AKS we srogi zocy, byli radzi i że się jeszcze o nim godu. I byda się dzierżą tego, co było to we sierpniu. Jakoś ich nie bazi, to wstrzymuje ten sierpień, bo we październiku druga ich chlapaki byli. Jakoś ich nie poradza się wystawić, co by ten istny, ten Austriok ze Italii przyszł sam zbajslować jakiś ich szpil nie we lato. No i przodzi jeszcze, ale można jeden widz. Wiecie, dwa teroźniejsze policajty nie mytlać ze milicjantoma, bo te też nie byli mądroki, gawcą się tak na telewizję i oglądają gryfny fuzbal szpil. Jeden z nich podeptał drapko do haźlika i rozsuła jego kamrad rycy na całki Carpenter. Gol! Gol! Za chwilę już zajrzycie, gol! Ten drugi wyfuknął z tego aptrytu, tyro do izby i pytał się: a w to strzelił? No, tego pierwszego tora puknął jeden nasz, a tego drugiego jakiś Ripley. Ano, to jadymy dalszy podleraje o tym AKS. Na plac kole naszej Józefki, tak między Sztreką, Karolamiarki, Pudlerską a Mariańską, przyszł był jeden hop, poła Austriok, poła Italianiec, który miał rychtyczno kula do fuzbalu. Ja tako rychtyczno, bo skórzanno. Było to 22 sierpnia 1910 roku, tego się byda, jakiego do podwielco otrzymał. Jakiś ich tam szpil zbajslowali, a nie skorzy powiedzieli se, co by gryfnie było, kiedy tak zbajslować sam u nas we Chorzowie taki fuzbal klub. Jak powiedzieli, tak zrobili i we Königshütte, znaczy się królewski hucie, zabindowali taki Verein für Rasensporty. Znaczy się towarzystwo do gier sportowych na trawie. Pierwszym prezesem, kapitanem, trenerem, ku temu jeszcze dobrym fuzbalokiem, był ten, który miał ta kula, Kurt Pallavicini.
Było tam tych Karlusów poruch, Frankl, Kryta, Lerch, Pander, Rippel, no jeszcze pora inszych. Wszystkie one we pierwszym roku granio zajęli ostatni plac w lidze górnośląskiej. Kejno wypraskła ta pierwsza wojna światowa, ten futbal klub ustał fungować i dopiero w 1917 roku, kiedy ten Kurt przyszedł ze wojny, sztartlił od nowa i w 1918 roku erbli majstra ze Górnego Śląska. Zaroski też po wojnie i po tych wszystkich srogich breweryjach, po tym triumfowaniu o taci Polsko-Chorzowa w 1923 roku przemianowali ten klub na amatorski klub sportowy. Teroski napoczną ten futbal klub dopiero naisto fungować, a takie futbaloki jak Jerzy Wostal, nasz Leonard Piątek byli ci też cięgiem w reprezentacji Polski. W 1936 roku AHS przekludził się na nowy stadion na Górze Wyzwolenia. W 1926 roku Królewsko Huta Król dała plac pod ten stadion i 20 000 ichni złocioków. Zbajtlowali tam szpilplac do futbalu, maluśki sportplac na insze gradzki i wiele jeszcze inszych. Styknie kieżykna i że był basing, jedni i drugi, trybuny dla kibiców, a we 2 października 27 roku prezydent, który był fest ze Chorzowym skuplowany, Ignacy Mościcki, ze srogą paradą otwarł ten stadion, który się mianował teroski Stadion Wychowania Fizycznego i Przysposobienia Obronnego. Futbalorzy tyrali Coroski Barzy we 1937 roku byli wicemajstrami naszej ligi. No ale krum futbalorzy jeszcze przed II wojną w AKS-ie turnowali insze sportlery, byli szwimery, lekkoatlety, był tenis, kacali na koła i insze tam. Sztaziki boczą jeszcze kiedy na AKS-ie pylali Janusz Kusociński ze Finem, Paowo Nurmim, Zigerem rostał nasz Kusociński. Nieskorzy to jeszcze przemianowali ten klub na Germania Königshity i po II wojnie kajsich we 1948 na budowlani Chorzów. Pora lodni skorzy ślecieli ze pierwszej ligi, a po szpilu 28 listopada 1954 roku, kiedy nasze chłopcy przedrzystali ze ŁKS-em Łódź, we nocy zgorała najgryfniejsza w ten czas trybuna. Bezmać podhajcowali kibice z kuli tego przegranego szpilu, ale można to ino beri. Jeszcze nie skorzy bo w 58 roku klub przyszrajbowali do Huty Kościuszko, ale już w tym co najwięcej dogodki mieli działchy i chłopcy, które grali w handbal i ku temu jeszcze zapaśniki. Szłoby Samocka jeszcze o tym gadać, ale styknie co żykna i że Zaroski po II wojnie przykludzili się do AKS-u nazot takie Karlusy jak Fraciszek, Toman, braciki Tile, Klein, Biniok, Sobek, Pośpiech, Setnik, Morgała, Faber, braciki Truchany, jeden ze bracików, Jorguś Til, był bali i trenerem naszej jednostki. Ja grali jeszcze we jednostkach na tych mistrzostwach świata i nie skorzy w Monachium na olimpiadzie, ale już we 7. To tyle o handbalistach. Muszę jeszcze wspomnieć o naszym najspaśniejszym, najsrokszym zapaśniku Wodzisławie Hyrze. Bez pora lot żaden go nie poradził we Polsce wyryngować. Zawdy w latach 61, 66 ino on był zigerem. Byli jeszcze insze i to nie ino te, kiedy Hyra też nie skorzy trenował. Idzie wspomnieć Ewalda Rudzkiego, Blachnika, Dybule, Żurawskiego. Zatem byli jeszcze młodzioki, ze której najlepszejszy był Artur Kazimierczyk, we 2001 roku majster ogólnopolskiej olimpiady młodzieży i Dawid Piela, w 2004 roku drugi we mistrzostwach Polski juniorów. Czasem jeszcze na ostatek wspomnieć o gryfnych działkach o handbalistkach z AKS-u. Te mieli chyba najwięcej do gadania, te byli najlepszejsze. Pora razy Erbry wyringowały Puchar Polski, Mistrzostwo Polski, już zaś Kasik tak od lat 60 grali już we siedmiórka i w ten czas też fasnęli najwięcej tych tytułków. Szłoby Samocka rozprawiać, ale nie czas i plac na to. Najlepszejsze zawsze byli derby, kiej koniczynki, jak je kibice mianowali, grali ze działkami ruchu Chorzów. I nie roz im festenie naklupali. W latach 80 turnował te działki mój kamrat Józek Cebulosz, a w ten czas zajęły one trzeci raz i ostatni mistrzostwo Polski. Po wielu latach na szpicy działki z AKS-u skuplowały się ze działkami ze ruchu, przodzi jeszcze grali do kupy z azotami, ale ze tego już tam uciechy za tela nie było.
Teroski już po przekludzeniu się na inszy stadion, na pierwszy stadion Chorzowianki, kiedy Teroski mianują szumnie stadion miejski, zbajstlowali we 2002 roku takie towarzystwo sportowe AKS i do kupy z nim są jeszcze fuzbalorze AKS-u Wyzwolenie, którzy mają już dziebko inszy symbol. Tyż krasikoń tyle, że ze 4 listkami. No ale oni jeszcze są daleko i jeszcze nie ma o czym samo sprawiać. A dawniejszy stadion przy ulicy Mościckiego skalili i zbajstlowali tam srogi supermarket, z którego była pora lotymu pierońsko-mocka study, ale to już blank inszobojka. Co by zaś nie było tak jankornie, żyk na sam jeden taki fal. Wiecie, AKS-oki przykludzili się jeszcze przed wojną na szpil do Krakowa. Kuchają tak naokoło, zazirają, chcą wymiarkować wylać godzin, a ficy wyrt we hotelu, kajci ich przykludzili, pyto się gryfnie. Wyboczą oni, czy oni są naszymi bezuchantoma? Nie, jeszcze nie, my no nie poradzimy się doczkać naszego trenera. No toż nie chce być soroniem, ale ten Zygor jest ino dla hotelowych gości, a nie dla byle kogo. Oj, więc